E a minha experiência do birthday ele já não gostou. Mas parece um cara da hora. Parece. Vamos conversar. Deve ser um cara muito da hora. Fica mais pra ver o jogo com a gente amanhã. É igual no Brasil, né? É legal, meu cara. Eu falei que ia gostar dos jogos, mas fica legal. O cara vai ficar. O cara pula fora. Eu quero que você vai ganhar o ponto, o cara vai. E assim, se segura a cabeça do cara ali, vai sair fumaça. E aí, Carito? Parado olhando pra ele. Vamos lá. Até aqui. Meu nariz cresceu Parece que ficou mais tranquilo. Parece que fez assim, ó. Porque o final dele. Nossa, tem só por aí, né? Não, é a foto, é a foto. Vamos deixar fazer minha arte. Do you live here or just visiting? Foi a bola. You live here in Anaheim, around Olha aí, parece Fullerton. It's about 15 minutes from here. Good place. Where do you live? Brazil. You're from Brazil? Yeah. Visiting? Visiting, yeah. World Cup? World Cup, yeah, tomorrow. tomorrow. Belgium. Yeah. All the way, right? World Cup. Yeah, we hope so. All the way. All the way. You like soccer? I love it. Really? We wake up tomorrow at 6 6 a.m. o'clock. Yeah. Uruguay and France, Yeah. and then Brazil. Yeah. Where are you watching it? In, Sports bar. yeah, it's called Ireland. it's a sports bar around here. Which city? Anaheim? Anaheim, yeah. Where are you guys from? Korea. Korea. And we lost to Mexico. Yeah, I saw it. But you won from Germany. Yeah. We love like you guys. We're really in love with you guys. Harvey's Sports Bar. Harvey's? Yeah. No? That's the only one I could find. Maybe it's good. Yeah. I've never been there. It's too early. I think so. Do you have any friends around here? Friends? Your friends? No, No friends? no, we came to visit to show them Los Angeles and then here Anaheim, Disneyland, and then we'll go to San Diego, to San Francisco. It's a very nice region, right? What about Universal Studios? Yeah, we've been there. Really nice, beautiful.
love it. Yeah. We went to Warner. What? Warner. Warner? Warner. Yes. Maybe we should go to Waterworld. Waterworld. SeaWorld. SeaWorld. In San Diego. Yeah. There is a SeaWorld there, right? Yeah. I think he's gonna let me. But were you born here? I was born in New York. New York. And all the family came from Korea. Nice. Also in San Diego, there's Legoland. Legoland, yes. It's really good. He loves Lego. Só pra ele, é muito divertido. Aí vai sair uma coisa. Ready for you guys? Ready? Ready? You gonna catch it? Vai ter que pegar, tem que pegar. Oh! Aí, foi bom, nunca vi. Esse foi bom, nunca tinha visto. O cara que tá primeiro vai ter que fazer bonito. Que isso, Rafael? Tá quente? Olha, vai estar bem passa pra você ver. Você andando de ansiedade, ela nem sabe pra onde tá por aqui.